Me personn pa'nn al poz kestion lor Anji Ramdhany. Bann zournalis ti bizin non selman demann lor Vikram Hurdoyal, me ti bizin demann lor sa zafer Anji Ramdhany la osi, ki grav, ki konsern enn minis de la Repiblik, e ki li osi ti bizin fini lev pake ale. Kot enn lot minis, li fer enn lot kabri ankor, e nou pe trouv ki pe arive. Si ou revok Hurdoyal kan li dan avion, me neseserman, ou bizin osi al revok Anji Ramdhany pou seki inn fer, tou dimoun inn trouve lor Facebook. Ena enn misie ki vinn devan media, li dir ki enn minis e de polisie finn rant kot li, finn bat li. Li finn al lopital parski li finn blese e li'nn al stasion, li finn donn enn deklarasion, li fer enn konplint. E apre, sa dimoun la, li vini, li retrakte seki li'nn dir. Misie Sawan Beeharee. Li dir kan li'nn fini fer so konplint, li gagn koutfil de enn lot minis, li dir li, fer atansion, si to pa fer to retraksion, li fer aret twa. Enn alegasion ki fos. Misie Sawan Beeharee, li fer enn konplint a lapolis e li servi platform mediatik telekominikasion. Li komet de ofans sou lartik 297 de nou kod penal. Lapremier, se pou false and malicious denunciation in writing, e ladeziem, se effecting public mischief. Enn minis, li menas li, parski li'nn fer enn konplint kont enn minis, li menas li. E apre, pena okenn swivi. Donk la, ena enn lot ofans sou lartik 46 de l'ICTA. E rapel bien, pou enn wi, pou enn non, dimoun pe arete 4 er dimatin.